Tam sim no NASA lawv kuj txhawj xeeb kawg nkaus txog cov ntxhais uas nyob rau lub teb chaws Nplog. Ua ntej yuav mus mloog xov xwm tshiab tshiab thiab kub lug tam sim no, thov kom nej pab kuv like kuv share rau peb tus YouTube los yog peb tus Facebook thiab, ua tsaug ntau. Tam sim no neeg txawv teb chaws lawv tseem txhawj hais tias tsam ib pliag cov ntxhais no ho raug dag mus muag yam uas tsis raug kev raug cai. Vim rau qhov hais tias tam sim no teb chaws Nplog tab tom yog lub teb chaws uas muaj ntxhiab tsw qab tshaj plaws rau teb chaws Suav. Muaj tib neeg Suav thiab tib neeg Nyab Laj lawv tuaj mus ua thub lab kij tuaj mus loo thwv coob heev nyob rau teb chaws Nplog. Tsis tas li ntawd xwb, tseem muaj ib txhia Suav nkag tuaj hauv teb chaws Nplog tuaj nrhiav poj niam yuav, twb vim yog hais tias cov ntxhais nyob hauv teb chaws Nplog zoo nkauj thiab ntxim hlub, yog li ntawd cov Suav los thiaj li nyiam. Tab sis kuj muaj ib tej yam txawv txawv ua rau ntxim txhawj kawg nkaus li thiab, vim hais tias nws tau muaj ib tug fan page uas sau phas xas Suav, nws lub npe sau hais tias ການທ່ອງທ່ຽວໃນລາວ, tab sis thaum koj nkag mus saib lawm nws tsis muaj ການທ່ອງທ່ຽວໃນລາວ li, tsuas muaj thaij tib co ntxhais uas coj mus ua si thiab coj mus yuav khoom li no nkaus xwb. Txhua txhua daim video thiab txhua txhua daim duab mas tsuas pom tus page no tso cov ntxhais los nyob coob ua ke thiab cov zoo zoo nkauj thiab raws li saib hnub nyoog lawm mas yuav tsis nto 18 hab 20 xyoo kiag li. Cov ntxhais ntawm no xuas coob nyob rau sab qaum teb ntawm teb chaws Nplog. Thiab ntawm cov video ntawm no mas cov Suav ntawm no yuav hais kom cov ntxhais no hnav khaub ncaws kom tshiab, teej nab teej tua kom zoo nkauj mas yuav los hais nyob zoo rau koob, hais nyob zoo rau online. Cov Suav ntawm no kuj yuav noog cov ntxhais no hais tias nej xav tau tus txiv zoo li cas. Nws yog ib qho txawv kawg nkaus uas yuav muab tej lus no los noog tej me nyuam yaus thiab kom tej me nyuam yaus teb tej lus ntawm no. Thiab muaj qee daim video cov Suav ntawm no kuj yuav thaij cov ntxhais ntawm no mus txog kiag ntawm vaj ntawm tsev thiab yuav noog lawv hais tias lawv puas muaj peev xwm teb los yog hu nkauj Suav rau cov Suav mloog. Tsis tas li ntawd kuj muaj qee daim video uas cov Suav ntawm no yuav coj cov ntxhais no mus yuav khoom ua tus muaj nyiaj, yuav khaub ncaws tshiab, yuav xov tooj tshiab rau cov ntxhais ntawm no. Thiab tus page ntawm no kuj yog ib tug page uas muaj neeg nyiam thiab neeg caum coob kawg nkaus, dua xab phob yog Suav thiab cov tub ntxhais hluas Suav lawm lawv kuj los comment coob kawg nkaus. Cov Suav los comment no, cov comment zoo li cas los yeej muaj tag li. Qee tus kuj hais tias cov hluas nkauj ko zoo nkauj kawg li, qee tus kuj hais tias kuv nyiam tus npawb 6 na, kuv au tus npawb 6. Qee tus kuj hais tias npaum ko ib teg li cas, ib teg tsawg dollar los yeej muaj li. Raws li xov xwm ntawm UN kuj tau muab qhob mus hais tias tom qab ntawm Suav tuaj tab tau ເສດຖະກິດພິເສດສາມຫຼ່ຽມຄຳ, xws li qhov ntawm no nws kuj yog ib qho uas muaj xov xwm thiab muaj suab npe yam tsis tu ncua hais txog kev muag neeg los yog kev dag neeg mus ua yam uas tsis raug kev raug cai. Thiab nws kuj tau yog ib qho chaw uas ua rau Suav tuaj coob kawg nkaus thiab ua rau cov neeg uas yuav raug dag ces yuav yog cov neeg uas tseem yau, tseem me nyuam yaus xws li 11 xyoos has txog rau 16 17 xyoo. Raws li kev ntsuas xyuas lawm pom tau hais tias tus page ntawm no nws kuj tsis txhaum cai, tab sis nws yog ib qho txawv thiab yog ib qho ua rau yus txhob txhawj hais tias tsam ib pliag nws yuav mus ua rau qhov txhaum cai, kuj ua rau neeg txawv teb chaws coob leej ntau tus txhawj xeeb txog. Yog li ntawd lawv thiaj li tau los ceeb tab ceeb toom rau kom paub hais tias, ua Vajtswv, cov me nyuam yaus no tseem me heev twb tsis tau loj li, yog ua cas koj yog ib tug tsiaj uas siab phem tshaj plaws li thiab? Koj tab tom yuav mus pab cov neeg ntawm lub teb chaws ntawd, tsis yog kom koj mus muab lub teb chaws ntawd tsuj. Yog vim li cas koj cov video thiaj yog tib co uas ntxhais tseem me me aiv xwb? Tom qab ntawd kuj muaj ib tug txiv neej nws kuj tau sau hais tias, tus tij laug, kuv tsis paub hais tias koj ua dab tsi tab sis kuv tseem saib koj cov ua video ntawm no. Kuv tus poj niam nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm ko thiab kuv xav hais tias koj yuav du les thiab koj yuav pab tau lawv. Muaj coob leej ntau tus uas neeg Suav yuav mus tom qab ntawd ces lawv tsev neeg cia li tiv toj tsis tau nws li lawm. Kuj muaj ib tug tau sau ntawv hais tias tej zaum nws tsis yog dag vim rau qhov hais tias lawv nug hais tias puas txawj hu nkauj Suav, puas txawj teb, puas txawj hais lus Suav ces yuav coj mus ua tus in los yog TikTok Suav rau Suav saib. Vim rau qhov ua tus in no mas yog thaum muaj neeg saib ces lawv yuav xa hoov qhuam rau koj, koj muaj peev xwm muab cov hoov qhuam ntawd coj mus pauv ua tau nyiaj. Tom qab neeg Thaib paub txog tej no lawv kuj txhawj xeeb kawg nkaus, lawv kuj thiaj li sau ntawv tuaj qhia hais tias muaj tib co me nyuam yaus xwb ceev faj tsam nej raug dag. Vim rau qhov hais tias thaum ub Suav twb tuaj dag uas cov nyuam ntxhais nyob rau Kaus Lim Nws, nyob rau Nyab Laj, nyob rau Thaib mus, lawv tsuas dag koj mus kaw, dag muab koj npas khab yug me nyuam rau lawv, muab koj ua tej yam uas koj tsis xav ua, muab koj npas khab ua hauj lwm ntev tab sis ho tau nyiaj tsawg, muab koj dag xees xam nyas. Thaum no ces koj tsis paub ces koj yuav ua tau li cas, koj yuav raug txom nyem thiab nyuaj siab kawg nkaus. Kuj yog ib qho uas txaus txhawj kawg nkaus ntawm uas cov ntxhais hnub yeej tseem me nyob rau toj siab. Nyob rau xuaj no txhib tab kib los nws poob qes kawg nkaus li thiab, yog li ntawd peb pab tsis tau dab tsi ntau, peb tsuas pab tau lub suab qhia nej kom nej ceev faj, tsis txhob raug dag xwb. Ua tsaug ntau.